Ya, mainan apa lagi dibeli gara TikTok kali ya. Oke, oke. Bisa gede deh. Ayo, ayo. Dia bingung. Bisa gitu. Mainan baru kucing nih. Hai. Dia bisa gini deh. Hop, bisa gini deh. Hop, bisa gini. Tuh, cing. Bisa gitu lagi. Bisa gini lagi. Gitu mainannya. Sana. Ih. Itu mainnya tuh, mainan. Mainan baru kamu itu. Ayo cepat. Ini. Ih, manja ih. Oh, ayo lu. Ayo lu. Ambil. Kesel deh. Bisa nggak tuh? Ambil. Ambil tuh. Ini mainannya bagus sih ini. Puyung lecing. Tut, diginiin. Tuh. Tuh ambil. Tuh bolanya tuh. Ih, segede. Ini yang bikin ngamuk ya dia. Kemana? Wih. Datang lagi. Iya, ini marah deh. Iya, dia menangkap. Ambil lah. Mana? Yo. Jangan emosi dong. Emosi habis itu dihancur-hancurin nih kayaknya. Ini berapa lama ya ini tahan mainan ini sama dia nih. Kesel nih. Gemes.
Ayo. Keset itu. Yes. Mulai beringas dia. Apa? Bisa nggak? Hah? Sana. Ngapain kamu di bawah itu? Itu ambil. Tuh, ambil tuh. Ih, sosokan ngambek. Cil. Ya, dia mulai cari masalah lagi nih dia. Itu mainannya. Ambil. Ada bola tuh di dalam. Gitu loh. Tuh, tuh. Tuh. Itu loh. Ya udah.